Итали инвесторӗсем Шупашкарти арматура заводне 500 000 евро хывма хатӗр. Кун пирки калакан килӗшӗве вӗсем паян алӑ пусрӗҫ. Итали бизнесменӗ Стефано Бандекки Чӑваш Республикине пуҫласа пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче килнӗччӗ. Республикӑри лару-тӑрупа тата предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӑл пирӗн патра хӑй бизнесне аталантарма хирӗҫ маррине пӗлтернӗччӗ. Ҫак калаҫусем пӗрремӗш ҫимӗҫ пачӗҫ те ӗнтӗ. Паян Шупашкарти арматура завочӗ Бандекки пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Ют ҫӗршывран тавар илсе килме пӑрахнӑран заводӑн саккассем ӳснӗ. Вӗсене пурнӑҫлама вара укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫак килӗшӳ предприятин хӑватне ӳстерме пулӑшӗ. Стефано Бандеки ку пӗрлехи ӗҫсен пуҫламӑшӗ ҫеҫ терӗ. Иртнинче эсир пире пӗрле ӗҫлеме хатӗррине пӗлтертӗр. Эсир хӑвӑр министрсемпе пӗрле пире чӑнах та пулӑшрӑр. Влаҫ сӑмахӗсемпе ҫеҫ мар, кулленхи ӗҫре те пулӑшма хатӗррине кӑтартса патӑр. Михаил Игнатьев пирӗншӗн экономикӑна аталантарма, ҫынсене ӗҫпе тата пысӑк шалупа тивӗҫтерме май паракан проектсем пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Бандеки Чӑваш Республикинче ӗҫлекен улттӑмӗш компани. Пурӗ вара Чӑваш Ен 80 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.